Vang iknon, vang iknon. Behemtun akulat along nanglitum aphan isi birta kimi. Labangso Behemtun akulat along nanglitum computer pen chenglok ke nanglitum kenangsot ason amung do-an ta longponji. Lapen computer online service lasonsi PAN card apply, caste certificate apply, lapen kaprek kaprek kapachokponji avarsai sitame nanglitum longpon ikji. Jongsi nanglitum kejoi ke nangji aphan pulote, la aber kipi mobile number along humri iknon, 9957159956 lapen 8638023394. Aphrangsi neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom nangpajir iklo, kardom. Pini prime time abirta along pen neli Sami Lubika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Diphu rongsopi along inut raikom saikhi mate police aron re pen heli amu kapangbop ajok rat atum kaphere manghuprong. Tarapung pen Chokihola dak tovar kaselam ponji aphan Central Government atum pen survey pangcheng pon tanglo. Non birta angton pen arjupon ik sinang. Diphu rongsopi along inut raikom saikhi mate police aron re pen heli amu kapangbop ajok rat atum kaphere manghuprong. Diphu arongsopi patumi Paipai niphai pho arni inut raikom saikhi kangri kangkrang pen inut auto katevar abangphu aphan akecheng jai thom ardepsi aphi thuke heli amu ta jai ni pangbop ponsi rat atum kaphere kathirik pen manghupronglo. Laso pen ajok rat atum menmen chetopetsi raikom saikhi aphan lamthe arjuponlo. Bonta alangli thangnat ta chethak thekthedetlo. Ongdung arat kachethan pon ke hor kejun kalite drugs si kecho puta chethan pon sailo. Alangliphan amen arjupon ta amen chethan ponpedetlo. Tongsekot pen Diphu raikom saikhi atum aphan hangsi thana an papondetlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. লাগিলে আপুনি মামাক কওক, কাক কয় কওক, SP কওক। মানে আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? কিয় ভয় কৰিছে? আপুনি এটা অটো ড্ৰাইভাৰ কাৰণে নহয়, নহয়, কষ্ট কৰা নাই। নহয়। নামটো কি আছিলে আপোনাৰ নামটো? আপোনাৰ নামটো কি আছে? নামটো কি আছিলে? আপোনাৰ নামটো কওক। ঐ, আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? ঐ, ঐ, আপোনাৰ নামটো কি আছিলে? দৌৰ, দৌৰ, মাৰে, মাৰে। ঐ। बोले, बोले। बोल रहा था, दो ठो बुलेट का जो है, वो देखा है हम लोग। हाँ। हम लोग ऐसे आ रहा था, देखा कि दो ठो फायर हुआ, प्लेन फायर हुआ। क्या हो गया? क्या हो गया? कुछ खाया हुआ था क्या? देखिए, नशा का तो कोई हम अभी बोल नहीं सकते, नशा किया कि नहीं किया। क्यों गोली मारने लगी? लेकिन ये तो मालूम नहीं। अभी जैसे कि गोली मारा, अगर वो गोली अगर कोई पब्लिक को ही लग जाता तो क्या होता? क्या होता? तो आप लोग ऑटो चलाने वाले हैं? नहीं, हम तो मैकेनिक हैं। अच्छा। हम गाड़ी बनाते हैं। इधर में ऑटो मैकेनिक बहुत जन था। हाँ। तो हम लोग भी, हम भी आ रहे थे इधर से। कितना बजे से हुआ? कितना बजे से हुआ भैया? ये अभी हुआ आधा घंटा, आधा घंटा, एक घंटा। মানে কি হৈছে ইয়াতে? ঘটনাটো কি হৈছিলে? কি হৈছিলে ঘটনাটো? उठा लिया, उठा लिया। कौन उठाया? उठाया, वो उठाया, हम देखा है। उठा के लेके गया। Anglongso Tisso ningkan nerkep arta exercise aning kehang-o ajok angsi borlonglang anpin mate six pack kedo. Lakha ingkoi ra throk Duarbagori constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Papuram Senar arong amekar Gursan Tisso pen Purobi Beypi asopo Anglongso Tisso ningkan nerkep arta anvetlang pen six pack kedo. Lasonsi Anglongso Tisso ke bihek pen a-ok ingtangdun anpin lasi pining an ke ningkan nerkep lo keplengtang. Lapen gym sitame klemkle amethang a-ok keme pen ajoksi lapu-an six pack sitame kedo puta apo pen thanpon. Lapen labangso oso kaporhi anatthu ke class 2 anvetlang. School ke ladak Holistic Anchor English School alongsi kedun pen apei kethanpon ateng ke labangso oso ke non amat ke ok rengno avelang pusi thanpon. Lapen a-oso pen kachethanpon ke sport anatthu ke football si ning kehang pusi thanpon. Lapen lason six pack keklem ke konatsi thekdunlong pulo. Mobile alongsi thekdunlong pusi chethanpon. Lapen ke Hindi actor komat aphansi nangning kedoklo. Arjulo Salman Khan aphansi pusi chethanpon. Lapen akai along keklem aning kehang ke police akamsi ning kehang puta chethanpon. Kopi apotsi police akam keklem ning kehanglo pulo. Monit atum keklem kechokche lapen kachonghu thekdunlonglote kenepji aphan pusi thanpon. Lapen ke aguardian atum pen choningripon ke Team Karbi Anglong pen local MAC mate EM Richard Tokbi atum aphan choningri ke mo thedinglo pulote aphrang nangkeponpiji aphan choningripon. Tarapung pen Joysing Teron nangkelo abirta. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi ke akero kipar pilong media korte nelitum dan nelitum kevang pen nelitum ko. Neli men lake Losang Tisso. Lapu neli hem asor ke Ruby Beypi pulo. Lapu neli sopo amen ke Anglongso Tisso. Aur bihek pen na chepangtangpik. Tangpik. Ingtang udi. Labang ave, piso ta ave, lason chepangtang chepaklang ke piso ta ave. Ante football anatthu aning hang. Football anatthu aning hangpik di. Oh, kematha ke lapulo. Nelitum la laso chingvai ta lapulo mo theding lote. Song toi ding hasi neli. Ta. Mate bihek lang, mate charli ta avelang. Charli ta avelang. Ha, charli ta avelang. Ha. Nelitum akai lamo, mate laso oso akai lamo ke lapulo. Bihek ko pen ta oso chepangtang ko, chepangtangpik. Seta la pine ningkan phli, ningkan pho pen an ke la budi ta chepaklangpik. Mane bihek pen ta bang dong ke abudi thepik, mo the ke abudi the-oji, lason ja he, akudun bang do-o. Ke aphi ke oso ta lason abudi chepaklang ti ya lo he. Chepangtang hap ko abudi hai chepaklang lo de ti. La non ningkan throk, ningkan throksi, non ningkan kep chok si lason ke chepaklang he, la six pack ho lahai ta chepaklang. Chepaklang theklo non ke. Mane la phone along helang hai ko hedi, thekdunlong ko, lason chepaklang theklo. Methang si kethan kalilo, methang si hedi, kethek lason jalo. Tang. Ta ke ningkan kep la non August 14 ante ningkan kep pura ko. Class 2 lo pen. Class 2 lo di. Tarapung pen Chokihola dak tovar kaselam ponji aphan Central Government atum pen survey pangcheng pontanglo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung pen Chokihola dak Central Government atum pen tovar kaselam ponji aphan survey cheng pontanglo. Tarapung pen Chokihola dak survey atum kethan pon ateng pulote survey ketang lote tovar kaselam pangcheng pon phitpo pusi pherangke angno nangpachinidun. Lapen Dolamara pen Tarapung adak atovar abangke Kohora Subdivision atum mate Borpathar Subdivision atumsi sai deng ponji pusi nangthandun. Lapen lapu Tarapung ahavar arat atum rong arlo kachethan pon sai ateng pulote MP election nangkelepo apotsi nangkachongthui chobailo pusi rong arat atum ningje pon. Bangso alam kaningje pon nangkok ke Tarapung pen Chokihola dak tovar ke survey atum kethan pon ke Tarapung pen Chokihola dak tovar 2024 kalite 2025 ningkansi tovar selam pon tahai pusi than pon. Tarapung pen Joysing Teron nangkelo abirta. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli ahin pen aphrangsi nangtum aphan news atum aphan akero pilo. Si neli ahin pen keningje dunji ke neli detail alam ta chinidun-et-e. Sitame neli kachinidun an nangtum aphan than pachinipo, lapu sar atum ahin pen ni thom phli aphrang pen netum che contact longlo. Lasi alanglitum nangthan ateng pute tovar aputhak Tarapung ahok ko-an pen ne arni ongdung pen sitame ilitum tovar kave pu penang atum sitame hangjolo. Laso aputhak si central scheme pen central survey nangtoipo pu alam longsi neliphan kadokave laso along kacherapdunji aphan kedo kethak kecho kejun pen nanglok la kadokave sitame neliphan langduntu pu MAC sir atum pen kadokave angsong pen neliphan nangpachinipo, si alanglitum pen kadokave tuve apor neli hem nangpalelo. Lasi pudap pen chengponlo, lasi neli ahin pen kethandunji ke lalo avelo sitame neli kachinidun ateng pute la kadokave survey 15 days angbong petang pen, petang daprang pen la kadokave scheme, kadokave estimate bonai pulote prapjin pensi klemji pusonsi neli ta chinidun lapen alanglitum pen chingki chethanlong. Lasi neli ahin pen puthot sir aphan, MAC sir aphan lapen council Karbi Anglong kachari team Karbi Anglong aphan sitame neli ahin pen kachiningridun ke lalo. Tarapung arat mentu pen sitame tovar ajoine keduk kesung kadokave news along pen danglok kadokave along sitame theklonglo lapen ilitum sitame chinilo lapen rat sitame laso ajoine hangjo abatai batai alongtin aphongtin sitame laso alam aputhak chingki chethanlo. Lasi non aphong abangke nangpachunpivek te ma prapjin pen nang-otpipo pusi ningthe pen chonghongdunlo lapen chiningridunlo. Lasi MAC sir sitame akero pilo. Alangli lapu-an barikha apor sitame department amonit atum aphan sitame nangketoi, dak Tarapung anang papale pen kadokave keklemdunlong, la kachingki chethandunlong apot alangliphan akero pilo. Lasi neli rat aphan sitame chiningri abang lalo, kadokave la kadokave akam kepachunji aphansi ilitum sitame cherap chetodun lonang. Lapen ilitum chonghong lonang. La-an. Tarapung si do, ako party si abangke dak GP ansi, Tarapung ansi dolo. Lasi non kedamtang 20 kilometer abangke arni atumi dik si supply, survey tang abangke 20 kilometer abangke, 20 kilometer abangke report pilonglo. Lasi non ako 20 kilometer dolang, lasi prapjin pen. Laso hopta angbong si nelitum la survey po, anke laso report paleji aphan abangke kebor-i ponbomlo. Lasi department sitame ako ngunu pu MAC sir sitame alangtum chibat morating pen abonai pi asonte meparji pusi itum chiningrilo. Accha, ante non nangli men lapen nangli kur non ke nangkomat? Neli ke Kenison Rengma, Borlangso Rengma asor. Oh, to, to. Pini Prime Time abirta along pen ke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.